Ai, alah. Ba nagari ko. Masuak lapau se pasin jo awak. Ndak pai ka mall lah, ka sungkai awak pai bajalannyo. Pasin jo, baa solusi ka dicari dek awak ni. Ndak ado lai, patang awak cari lo kawan iko, lecet sagalo macam, kini ajo Maipin awak harus badiskusi lai. Ndak ado nan jaleh urang ko surang nampak tu. So hebat sadolah ni. Yalah, pai dalam cari Maipin mulai lagi. Sia lo nan buang sarok ko. Indak ka dijago. Ha, iyo merek-merek ko nyo buang lo ko. Nyo kecek lo sarok ko. Dilarang mambuang sampah. Maipin! Eh, Acik, bah. Alah, mancari Maipin, tanyo Maipin di rumah tadi. Ha. Yo, ndak ado doh, ndak, urang ndak babunyi surang lah, anak tak ado doh, kama Maipin. Ambo siko 24 jam, ko lah jago ah. Jago a ko? Sadang lah diagiah merek, Cik, lah nyo buang jo sarok tu. Jankan sarok jo sampah-sampah nyo buang. Itu. Ha. Ado kini lah panik ko Maipin ah. Panik bah, Cik, baa Cik panik an, bantuak ko Cik ah gapuak ah. Iyo, kalau gapuak iyo Maipin lah. Kama den ka pai ndak bisa den dilayan urang doh Maipin. Bah, lo kama pai, bah. Ndak bisa dilayan makasuiknyo ah kini ko. Dek apo ko Maipin, apai awak kini ko, namonyo pasin. Pasin? Wajib pasin lo ka lapau, karano den ndak pernah pai ka mall tu. Pasin ndak sakali ko ambo nanga pasin, oh, pasin. Ah, kini ko. Iyo, pasin. Pasin kecek urang mah kini ko. Vaksin. Iyo, pasin tu namonyo tu. Vaksin pakai K. Pakai K. Vaksin. Pasin. Oh, itu. Kalau pasin tu lain lo itu tu, caciang tanah mati dalam periuk tu. Diabuih caciang dalam periuk mah. Mati dalam periuk tu, tu pasin namo. Oh, pasin namo. Tapi kalau vaksin, tu mah masuak nubek. Masuak nubek. Jadi Acik bah. Iyo, kama den ka pai lai, lah dituruik kawan sado e kan, ndak ado solusi. Itu tu den cari Maipin lai kan, baa langkah den lai ko Maipin. Iyo, langkah vaksin lah. Indak dilayani urang den doh Maipin, aku nan panik den ah. Vaksin mangalo ndak dilayani urang. Makasuiknyo. Iyo, den mintak tolong jo Maipin kini ko, tolong den baa solusi yo carian den dima ka pasin ko namo e gitu ah. Kalau tampek vaksin ka batanyo jo Acik lai. Dima urang rami situ urang pasin tu mah. Oh, tampek rami urang pasin tu? Iyo. Oh, jadi den pai lai? Indak, seharus kalau hari kini ko seharusnyo Cik Dam ndak batanyo doh. Dima den ka vaksin ko, baa langkah e, baa solusi, pai se lah vaksin. Jadi indak bisa Maipin pai mangawani den? Ambo mangawal, mangawani, ambo lah sudah vaksin. Ko lah vaksin. Iyo, ambo kan mintak tolong jo Maipin gitu ah. Iyo, mintak tolong, pai se lah vaksin. Pai se lah vaksin, ndak marah. Ambo manjago, ndak bisa maninggaan ko doh ah. Ko baa ambo ndak bisa lai ko ditinggaan? Iko nyo campaknyo iko-iko urang bako, ko baa. Kalau sarok se nyo buang urang ko ndak baa, jo iko-iko nyo buang ko. Ah, pangana ambo lai. Jadi siko kan ado Babinsa mah, Maipin, pai lah jo Babinsa. Babinsa nyo sibuk lo jo urusan inyo. Tu sia nan ka manjago kabarasihan nagari ko, kalau ndak awak sia lai. Jadi, Maipin alah pasin? Ambo lah sudah vaksin, mako Indak bisa Maipin mangawani den doh. Ndak bisa doh, ndak bisa. Ah, indak ka bakawan nak lai Maipin, pai lai. Jan bantuak itu bana, Cik, eh. Oi. Ho! Jan bantuak itu bana, eh. Cik Dam, Cik Dam. Ah, lamo nah paja tu lagak. Ko buang sampah. Ah, cari. Aduh, napa? Payah lai kon bisa buang sampah tu. Kama? Buang sampah. Buang sampah? Iyo, sinan tu lamo paja tu kat ni. Ah, jadi siapa mana? Inyo itu karajo kini. Sinan saja. Maunian itu 24 jam. Nak kau makan dah. Makan tangah hari dia balik sinan liak. Tu pai ajak je pai suruah kalua, eh. Inyo dapek gaji dari Pemda tu mah. Dari mana? Dari pemerintah. Pemda, ah? Oh, apo? Pemda, Pemda. Pemda. Dari Pemda. Ayo tagak nu tu, tapuk nu tu. Lai ka batanyo. Ah. Ba mananyo, eh. Nyo mancaliak dilarang mambuang sampah. Ah. Itu nan nyo unian. Nan dalam masjid ni, ah. Nah, nyo unian tu duo. Ah. Nan partamo merek tu ciek. Nan kaduo urang mambuang sampah. Ah. Yo kalau sampah nyo buang, ko sarok ko, ba? Iyo. Di sampah ko nak sarok ko dah? Indak. Itu nyo lah pikian. Iyo. Itu nyo pikian, eh. Kecek ni suruh sinyo ajak pai bali rokok. Nan nyo jago kan nak urang mambuang sampah tu. Ah. Kok sarok nyo buang tu dah. Kok lah sampah dah, ba dah. Iyo, bisa. Amaik ka ma? Iko buang sarok tu nyo. Jan. Nyo impok ko. Makan se indak lu lah tu doh. Ayo lah. Makan pulang ciek tangah hari tu, baliak lo liak. Baliak, baliak liak. Alah baru jam 6 baliak lo liak. 24 jam. Sinan se karajo, eh? Puta se lah, Dik, puta se lah. Atau ka macet lah kah? Ado nan ka pai ka pos rondo. Ado pos rondo, ado pos rondo, nak sa buang sampah tu pos rondo ado lai. Ah, singgah, singgah lah. Singgah di pos rondo ko. Singgah di pos rondo tu. Ado lah. Den nak singgah sabanta ko, ah. Yo, yo, yo. Alah, nah, pos rondo ka ma preman. Ma nyo Amaik deh. Nyo buang sampah ka sinan. Kalau lai sarok ndak baa doh. Jaleh Mak Ipin tu manjago sampah sinan. Ako sarok babuang dek Maik. Oi! Cek! Lai urang tu, deh. Oh, barasiah, tarompa turunan. Oh, iyo. Ndak dapat urang apo sampah tu? Alun. Manunggu inyo tu, malu. Panjang cek di sinan tu. Iyo. Supayo pai sampah ko. Kalau basobok duo, takana lamo-lamo. Iyo. Ndak. Iyo lah. Wih, cerito awak tu, yo. Iyo. Ah, iyo dah. Iyo tu, berarti nyo ado surang tu. Iyo. Indak, takana manengko dah, Wak. Dia takana manengko. Lai, lai, lai. Sia? Ah, apo? Gek Liang. Iyo, Gek Liang. Kasian lah deh. Iyo. Tapi yo, bialah, tapi yo. Dulu, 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 bapak kau. Kalau mati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, iyo. Ikunyo. Panjang umua dak? Ko lamo mati mah? Mati baa lo, tibo iduik je lah. Lamo iduik. Dak lamo. Lamo iduik. Dak lamo mati, yo. Lamo iduik. Iyo, iyo. Sasik. Ah, kami parintang-rintang ati rencana tadi, Mak Ipin tibo sakali. Iyo. Ah, cubolah, cubolah. Bodoh. Tu dendang pauh tu, Mak. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Ngadu lah dulu tu, apak-apak kau lah tahu lo, lo, li, lu, lu, tu, lu, tu, tu. Bajalan di Koto Tuo. Ngadu lu, tu, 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 apak-apak kau lah tahu lo, lo, li, lah tahu lo, lo, li, lu, lu, tu, lu, lah tahu lo, lo, li. Kuncung panjang lah, yo. Itu dendang pauh. Oh, dendang pauh itu. Itu nada dasar itu. Cengkok-cengkok. Waduh, waduh, lu tu, apa-apa kau lah tahu lu, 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 lu. Ai, ah, itu ambiak itu mah. Tu kalau sisuk ndak, yo, dari ketek-ketek awak sekolah. Ah, lah itu tu mah. Iyo, batua, batua. Alun masuak nan anu lai tu doh. Tu kan dendang pauh. Ah. Ado lo namonyo dendang apo, Pin? Oh, cupak ambiak lado ko? Cupak ambiak lado. Ah, cupak ambiak lado. Kadang urang talang maambiak, kai. Indak urang cupak se maambiak. Sayo. Sayo cek, kai. Iyo, iyo. Diculik tu. Iyo. Bau bunyi, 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 Bang. Ah, tu lah. Iyo lai. Iyo lai. Mangko tagamang, yai. Nado kan? Nado bentuk, nado kayak itu tu. Ini nado, nado. Iyo, itu. Itu. Itu nada tinggi, eh. Itu nada cupak. Itu nan namo tu cupak ambiak lado. Cupak ambiak lado. Waalaikumsalam. Ah, dari ma, Cik? Vaksin teh tadi. Vaksin? Ah. Oh, apa, apa, apa? Di ma vaksin? Di mana? Oh, oh. Oh, iko salah suntik ko mah, Mak Ipin. Iyo, sinan di ma? Sinan di ma? Ado taranak sinan. Banyak, banyak taranak. Nan suntik ah, nan suntik. Banyak taranak nan. Oh. Oh, wow, wow, ya. Iko suntik rabies ko mah. Urang suntik ko ka polsek, ka puskesmas. Kok sangko ambo tahu acik tadi. Alah, Mak Ipin kita tahu ka polsek. Indak, sangko ambo lah tahu nyo. Nan suntik tu nama? Nama suntik tu? Itu tantu iyo. Vaksin ko siko ah. Iko ka, ko suntik rabies ko mah. Suntik rabies ko mah. Suntik tadi ko, ah. Oh. Iyo, itu tu mah suntik rabies tu mah. Ih, salah. Lah itu salah. Salah. Rabies maleh. Urang ka kapolsek. Oh, iya. Ah. Ko ado pasien bo, pasien ma ko, Pak? Rumah sakik gilo kaduik ko, ha. Eh, gilo ko. Iyo. Eh, ya. Patutlah galak, galak, galak panjang tu. Oh, ya. Leh, mano kira abihan ko, ah?